Martti Pukile ka, et palli puutu peale jookseme, mitte vile peale ja nüüd saame siis minna ka. Ja võibolla on mõned muud põhjused. Mitte tervis, kui väga hea läbisööd tuli seal Kleinile ja ei saa korralikult. Jõutakse kasti ka, et see endärdus tagumised sooni ja lok suunas ole pandud. Ja ülejäänud mehed siis seal mujal kastis. Tuleb pall, aga läheb üle värava. Mängib tagasi ja nüüd see endärdus kastis. Mehed kirkivad ja pall on võrgus. Ja kas see oli Märten Subka, tema seal kõige rõõmsam näoga on ja 8. minutil viib Tabasalu juhtima. Ja ikkagi olgem ausad väga hästi välja mängitud standard olukord. Korralik tsenderdus sinne tagumis. Ja tema oli siin kohal, kui Subkal oli punast kaarti vaja näidata ja jälle oli Tabasalu läbi minema. See seal oli siin Tabasalus mänginud, kui saab palli ka. Ja leiab hea läbi söödu sinna kasti tilk ja lööb ära, väga ilusti lööb ära 26. minutil. Ja Tabasalu on 2-0 ees ja saame öelda tegelikult teenitult. On siin seni rohkem otsitud ja on siin seni ka rohkem kätte saadud. Jäänud vahel ja teise pallikki seal kasak nopib, kas proovib eemalt, ikka proovib ja tegelikult ei olnud halb löök. Jälle nüüd liini taha, päris hea pall, Linde sai nüüd selle palli omaks ka, terava nurga alt lööb ja lööb ära 38. minutil, Tabasalu 3-0 ette. Ja siin on juba varsti see hirm, et käriseb see asi päris inetuks. Linde jaoks siis ka keskväljale ja nüüd seal teemalt tuleb katsetus, aga läheb ära vast müü. Ja trikitab ennast ise, tundub löögile, aga lahjatab selle palli ikka üle värava. Sest löök tuleb päris värava keskele ja selle meeste summa see pall korraks kukkuse nüüd. On pall Rumberg. Anja on hästi pakub ennast Lutsule ja nüüd on Anja palliga kastis ka. Otsib madalat lööki, teine jätku pall kukkus seal. Kurme ja nüüd vaatame, kas tuleb siin kohe esimeste minutite peale värav ka. Ei, pandi seal natukene targalt keha vahele, aga nüüd Linde ja paneb eemalt ja paneb selle palli võrku Tomi Linde ja esimesel üleminutil. Ja Tabasalule 4-0 ja Tomi Lindele täna teine värav ja see on magus. Ja siin jällegi on see võit nii kindlaks naerutatud. Ja on kõik, see mäng on lõppunud, Martti Pukk pani vile suhu 4-0 Tabasalule ja küllaltki selline kindel töö, esimesel poolajal need väravad päris kiirelt ja kindlalt kätte saada.